Yes, I can see ya. 'Cause every girl here wanna be ya. Oh, she's a diva. I feel the same and I wanna meet her. They say she low down. It's just a room and I don't believe 'em. They say she needs to slow down. The baddest thing around town. Alessia Segala a metà gara, vira al comando per lei 33,80. Si preparano Giorgia Micheluto De Mas in corsia numero 1, in 2 Valentina Darif, Nicole Bett in 3, Diletta Terlizzi in 4, Alessia Dall'Osto in 5, in 6 Federica Franceschetti, Sara Salvalaio in 7, Sara Rigoni in corsia 8 per la serie numero 11. La serie 12 del 100 stile libero ragazze si sta per concludere, testa a testa a distanza con Alessia Segala che rimane davanti 1:10 e 72.